Kam u nongmihkhmat yong katu ka thaiñ, bad ha kajuh ka por leh kam u chairman yong Balang Presbyterian, nyngkong chah i ha kani ka por kwah u e jingche cha ki nongshnong yong ka jylla Meghalaya hi waroh kawi, wa katkam ha ki social media kawa mih ha kini ki sngi, chi sngi ar sngi, yoo iwa ya kani ka jingman khawai kut snem da pynman da dorbar shnong Iapmala. Tæ heini por kwah pynche wa ya kani ka jingkhawai bam New Year da pynman da ka Balang Presbyterian Iapmala. Tæ hadien yong ka jingbam ya i kani ka New Year, kawa da yoo iwa da bun ki khon yong ka Balang ki da yoh kjut lyngba kani ka jingbam khawai New Year yong i. Da palat i ka 700 ngut ki da yoh kani ka jingpang. Kani ka jingpang ktah wa ymtoh du kat ki khynnah, da ktah wa leh i khynroo, ki manbei ki manpa, bad kamjooh leh i kiwa da noh rta. Tæ hynrei ha kani ka por nga kwah u ong kamni na wa ka Balang i man wa ymtoh ka sien ka nyngkong wa pynman i kam kani ka jait jingkhawai. Hei jingskhiat ka Balang i lada man kani ka pyrthai kamni lyngba ka jingwan yong kani ka khlam Covid, da yoh u rakhe ka jingdap 100 snem yong ka Balang yong i ha u snem 2021. Hynrei neini ka daw man ka pyrthai kamni ym yoh u rakhe ka. Tæ kani ka jingkhawai bam doh yong i leh da pynman ka man la u snem. Tæ kani toh ka sien ka nyngkong jia kam kani ka jingjia kum poi pyrkhat. Tæ hadien yong ka jingbam doh ya katu sngi 1 tarik ka man ka sngi Saitjaiñ, bad ha ka Sunday, na ka liang nga kam chairman ym pu tip i, lane ym pu yoh i jingtip kawa jia kam kani ka jingjia. Hynrei katwa dang pynman i ka jingseng, sñiaw i yoh i khubor wa da bun khon yong ka Balang ki da poi cha ki hospital, ki da ngat ha kani ka kjut lyngba ka jingbam doh yong i. Tæ hadooh ne sngi na ka liang nga kam MC ym pu tip tikna na ka i ka daw kawa i kam ka Balang ngat i ha kani ka jingpang. Tæ ki doktor, ki nurse leh ym pu yoh i ka report kawa tikna. Ka skhiat da yoh u shim i ka sample lyngba kani ka bam i bam i. Tæ da phah test, tæ ym pu yoh i ka report kawa tikna. Tæ hadien por nga shim i kani ka lad ha kabu, tæ kam taw i khublei kyrpang ya waroh kiwa mynta kawa yarap i kam ka Balang, hawa mad i kam kani ka jingeh. Katæ toh kam ka Kyrmen Foundation hapoh ka jinglam yong Kong Sumi Khongtiang, kawa man kam ka secretary yong ka Kyrmen Foundation, i ki volunteers yong ka waroh. Khamtam leh i khublei ya u Master Clement Lamo, u man leh volunteers wa na kani ka shnong yong i, u man kam volunteers ha kani ka Kyrmen Foundation. Lyngba ka jingkhlap yong ki, da yoo iwa da wanrah ki ki soh, ki dawai, bad kamjooh leh ki jait jingemkam ha jingtoh wa kani ka emergency, u yarap ya kani khon yong ka Balang yong i. Tæ i khublei kyrpang leh ya u MLA wa burom yong i, Ma Kyrmen Shylla, u da em mynta u yarap i ha chibun ki bynta, u wanrah i kti lad jingyarap pynpoi cha khon yong ka Balang ha kam kani ka por i mad i. Tæ i khublei leh ha kani ka por ym yoo mlien ya ka Balang Catholic Iapmala, kiwa da emlang chirup i kam ka Balang, u yarap u libuh bad pynpoi ya kini ki khon yong ka Balang cha ka hospital, kam cha CHC Khliehriat bad kamjooh leh cha Rymbai PHC. Tæ hadooh ne sngi da yoh jingtip jingmla lyngba hapoh shnong wa ka Balang da em kamwa 700 tam ki bru kiwa da ngat ha kani ka kjut lyngba ka jingbam doh New Year yong i. Tæ sa toh i khublei ha kani ka por ya u heh shnong yong i, Ma Womboi Lumrong, u da kreh met pat mynsiem neibynta u thooh ki lad ki luti, i contact wa ki doktor, ki nurse, hadooh u pynman i kitu ki medical camp ha ka shnong i ha ka sngi 4 tarik. Tæ yoo leh wa chibun ki khon yong ka Balang ki yoh jingmyntoi lyngba kani ka medical camp, yoh i ki dawai, ki jingyarap wa kyrkieh. Tæ i khublei leh ha kani ka por ya ki doktor, ki nurse, wa mar chu phone ya ki, tæ kloi ki wan yarap i kam ka Balang. Tæ ym yoo mlien leh ya u ex MLA yong ka 6 Khliehriat Constituency, Ma Justin Dkhar, u da yarap phah i kali yong u, u pynpoi ya kini ki bru na ka shnong yong i cha ki hospital bad cha ki thaw i ki jingsumar. I khublei kyrpang leh ya ki khon yong ka Balang, ki khon yong ka shnong, da ki kali private yong ki, kawa khlem da kheiñ chooh ka lut ka sep, da libuh bad da thooh i ya kini ki bru ki kjut na ka shnong i pynpoi cha ki thaw i sumar. Tæ i khublei leh ya waroh kitu ki bru ki mynta lang hawa yarap i. Ka skhiat na ka liang nga kam MDC ym tip de ya ki bru kiwa e ka jingyarap ya i hawa mad i kam kani ka jingjia. Tæ sa toh i khublei kyllum lang ya phi waroh, dang kynmoo pyrtuit i leh. Tæ shim wa kani i khublei yong nga ya phi, man ka jingkhublei kyrpang ya phi leh, ki da mynta phi yarap i ha kam kani ka por. Tæ ym yoo mlien leh ha kani ka por, na ka liang nga i khublei leh kitu ki paralok lyngba social media, ki da buh jingduwai kyrpang mynta ka Balang yong i, hawa yoh i ki khon yong ka Balang hapyrdi ka met ka phad, kawa nang kawa shait. Tæ hynrei sñiawsih ong ha kani ka por na ka liang nga kam MDC leh, hawa yoo ha social media, Em chibun ki paralok yong i kiwa yoo wa hei thaw wow buh ki jingduwai, yarap liang i, hynrei pynban ki negative comments na ka liang ki ha ka jingtoh kani. Kani i kam ka balang i pynman i ka da ka tip u tip Blai. Bad ko ju man leh barabor. Hynrei sngewsih yoo wa ki paralok iwa mynta pait i ha ka social media yoo iwa em chibun ki negative comment kiwa kam wan kam ka insult i kam ka balang ha jingtoh kani. Tæ kyntu bad kyrpad i kam paralok, ki paralok parasnam, ki nongshnong yong ka jylla hi kawi, u ya krehlang i chuh chirup, neibynta u buh i jingduwai kyrpang neibynta yong ka balang yong i, khnang wa ki khon ki yong ka balang u yoh ki i ka met ka phad ko nang chait. Tæ ha ka por sngewkmen ngi yong ong wa hadooh ne sngi ym pu em leh ye i wan i wan jingjia iwa sngewsih ki i kam ka balang da mad i. Tæ hawa pait leh ha ki mobile social media, lehse bun chibun ki comments ki ong wa lehse em iwa ber bih. Tæ nga heini por nga kam u chairman balang da man leh wa u nongpynlai ya kani ka jingkhwai Umdoh New Year yong i. Tæ nga katæ ngam yoh pdiang. Tæ ym em leh ka jingsuba si i ya nu nu leh. Tæ i kam toh kreh i chirup kam ka balang, de krehlang i, de chetlang, de bam doh lang i, de mon sngewbha, de kmen de khai. Tæ kani jing wan ngat ban ko i kam ka balang. Tæ kawi hi kwah u kyrpad i kam khon yong ka balang hi. Nadooh ki man bei man pa, khon khynroo bad hadooh khynnah leh, wa ym hoi kynnoh bad ym hoi kynthoh i ya ki nongkam yong ka balang. Ha kani ka kjut ym ktah wa ki khon yong ka balang, tæ wat i ki nongyalam leh da ktah lang kani ka kjut. Tæ daw kyrpad i phi kam khon yong ka balang, ym hoi noh mynsiem phi, ym hoi duh jingkyrmen phi, iwa kini ki jingjia waroh toh sngewthuh iwa jia ka lyngba ka jingtip yong u Blai. Tang heini por du tæ ko klam i por, i khublei sa chisien waroh ki mynta waroh i para kit bok kyrwiang ya ki khon yong ka balang, ki khon yong ka chnong waroh, ki da mad kani ka kjut, u yoh ki ya ka nang ka chait ko smat, bad khamtam nang yoh i leh chakri u Blai ha ki por da wan. Khublei chibun.